สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับรายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโทรทัศน์ครูโดยสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับเราจะพาเพื่อนครูไปพบกับการเรียนการสอนของคุณครูจากทั่วโลกเลยนะครับหลายๆประเทศแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนั้นมาวิเคราะห์กันครับประโยชน์ที่ได้เพื่อนครูก็จะนำไปปรับปรุงการเรียนการสอนของตัวเองที่โรงเรียนครับอย่างวันนี้ครับมีครู2ท่านจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ครับท่านแรกครับผู้ช่วยศาสตราจารย์สันติศรีประเสริฐครับและอาจารย์ชัยนรงค์แก้วสุขสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์2ท่านมาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับอาจารย์สันติสอนมัธยมอาจารย์ชัยนรงค์สอนประถมนะฮะวันนี้ครับเราจะพูดถึงกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์พวกวิทยาศาสตร์นี่เป็นพื้นฐานของหลายๆวิชาเลยฮะถามที่หนึ่งฮะทั้ง2ท่านเคยไปอาจจะเป็นสถานที่ที่ไปเรียนรู้นะฮะมีอะไรที่แปลกหรือไม่เคยคิดว่าไปที่นี่แล้วจะได้ประโยชน์จากการไปพบไปเจอแล้วมาสอนเด็กได้มีที่ไหนบ้างครับของอาจารย์สันติที่ไหนครับมีอยู่ที่หนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เป็นครูวิทยาศาสตร์มาเพราะว่าเราไม่สามารถจะหาของจริงที่เราอยากจะเห็นด้วยตาของเราเพื่อที่จะสามารถนำมาถ่ายทอดกับเด็กอย่างให้มันน่าสนใจและตื่นเต้นได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องอวกาศไปที่ไหนอาจารย์ผมได้มีโอกาสไปดูที่ศูนย์สำรวจอวกาศของประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่าจาซ่านะครับที่นั่นก็จะได้เห็นว่าจรวดที่สำหรับพาดาวเทียมขึ้นไปจริงๆจะเป็นอย่างไรเห็นของจริงเลยเห็นของจริงเลยครับได้ไปจับไปแตะได้ไปจับไปแตะเลยครับอย่างนั้นเลยนะแม้แต่ดาวเทียมนะครับดาวเทียมของจริงเราก็ได้เห็นชุดอวกาศแล้วก็ห้องน้ำจริงๆของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรและที่สำคัญก็คือได้มีโอกาสคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาทำงานในด้านนี้โดยตรงซึ่งเราไม่เคยคิดเราเคยเห็นแต่รูปดูจากในทีวีมันเป็นอะไรที่มันน่าตื่นเต้นน่าสนใจอาจารย์เชื่อไหมผมฟังอาจารย์เล่าตรงนี้นะผมฟังผมยังตื่นเต้นไปกับอาจารย์เลยสิ่งที่อาจารย์พบอาจารย์เห็นมาแบบนี้นะฮะของอาจารย์ชัยนรงค์ล่ะครับมีที่ไหนของผมในประเทศครับตะกี้อาจารย์สันติไปต่างประเทศแล้วของผมนี่ที่อุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งครับพอดีอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับก็มาถามว่าสนใจไหมไปเป็นนักวิจัยปกติเวลาเราไปอุทยานเราจะไปในฐานะนักท่องเที่ยวจะอยู่รอบนอกไปเดินป่าไปกางเต็นท์นอนอะไรเงี้ยนะอันนี้คือเข้าไปเดินในอุทยาน10 วันครับเดินตามลำน้ำห้วยขาแข้งนี่แหละก็คือได้เห็นนะครับสภาพที่แท้จริงเดินไปเห็นสัตว์ป่าครับกางเต็นท์ใช้ชีวิตอยู่10 วันครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีทีเดียวที่เวลาเอามาสอนเรื่องสิ่งแวดล้อมกับเด็กเนี่ยเราจะถ่ายทอดจากประสบการณ์เก็บภาพมาเล่าให้นักเรียนฟังก็ถือว่านักเรียนก็ตื่นเต้นไปกับเราด้วยครับทั้ง2ที่ที่อาจารย์ไปก็ได้ประโยชน์มากมายกับตัวเองแล้วมาถ่ายทอดกับเด็กนักเรียนแต่ที่วันนี้จะพาไปครับจะไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยมองไปไหนขาวโพลนไปหมดหนาวเย็นเยือกขั้วโลกใต้ครับทวีปแอนตาร์กติกาพอพูดถึงขั้วโลกใต้อาจารย์นึกถึงอะไรน้ำแข็งเย็นเจี๊ยบใช่ไหมที่เกิดจากหิมะแข็งรวมตัวแข็งมากอาจารย์ชัยนรงค์นึกถึงอะไรน้ำแข็งเหมือนกันครับน้ำแข็งเหมือนกันขาวโพลนครับผมฟังทีแรกผมนึกถึงความเวิ้งว้างหดหูเงียบเหงาน่ากลัวผมนึกอะไรไปอย่างนั้นไปเลยนะฮะแต่วันนี้ครับจะมีคุณครูวิทยาศาสตร์2ท่านแล้วคุณครูภูมิศาสตร์อีก2ท่านครับได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น1 เดือนเต็มๆครับแล้วก็ไปเพื่อจะไปทดลองไปเรียนรู้ครูนะฮะไปเรียนไม่ใช่ให้นักเรียนไปเรียนครูเนี่ยไปเรียนรู้แล้วเขาเรียนรู้มาเพื่ออะไรได้ประโยชน์อะไรจากการไปเรียนรู้นั้นวันนี้ได้ทราบกันครับซึ่งตอนแรกครับเป็นการเตรียมตัวก่อนจะไปครับในตอนที่ชื่อว่า Sub-Zero Teachers Preparing for Antarctica ห้องทดลองวิทยาศาสตร์ขั้วโลกใต้เตรียมกายใจไปแอนตาร์กติกาเชิญครับIn 1958, Sir Vivian Fuchs became the first person to lead a successful expedition across Antarctica. 50 years later, his son Peter is still keen to promote his father's sense of adventure and love of the polar region. There are countless people I meet who say, "Oh, your father had an enormous influence on my career." And it's really from that the idea of developing the Fuchs Foundation has come. To mark the 50th anniversary of the expedition, the Fuchs Foundation was relaunched to promote the study of 2 subjects Sir Vivian was most passionate about: science and geography. Every 2 years, 4 teachers of these subjects are to be sponsored by the Foundation to formulate a science project and conduct it in Antarctica. If you inspire your teachers, which is a very good thing, they inspire their students and everyone around them sees the benefit
and there's a big multiplier. I'm just preempting if they don't make In 2006, a modern-day explorer, Steve Bull, was commissioned by the Foundation to head up the expedition and to choose from hundreds of hopefuls 4 teachers who could live up to the Fuchs name. How do you think that went as a way of bringing across ideas? Youngest of the group is Phil Avery, a geography teacher from Surrey. I think the first thing that stood out was the fact that this was an opportunity which was right up my street in terms of being a geography teacher, that was to go to possibly, in my opinion, the most amazing place on earth. And the thing that made it amazing was the fact that it's so alien to me. The conditions, the environment, the weather, the fact that so few people have been there, and put all that stuff together, and it's just a place that you can hardly imagine. And if you can hardly imagine something, then that's what I want to go and see. So that might help you with one. The second geography teacher to join the team is Ruth Hollinger, based in Sheffield. I think I'm a bit of a sort of self-confessed geography geek and, you know, a real interest in geography. I love sort of travelling, different people, different sort of places. And I think going to Antarctica is a fantastic opportunity to use my experiences to encourage more other young people to take an interest in geography and indeed science. 13 minutes left. You're doing the steps of genetic engineering. First of the 2 science teachers is Amy Rogers from Leicestershire. It's something that I've always had in the back of my mind as a place that I'd like to see, because you hear so much about it on the news and about global warming and climate change and how Antarctica is being affected. And because of all the science that's coming out of Antarctica, it's something that's been on my radar for quite some time. And the chance to actually get there and see it for myself and experience it for myself was something that I really wanted to get involved in. And also it just seemed like a perfect opportunity to try and get pupils in as well, and just to share the experience with them. And hopefully to motivate them to just feel a bit more excited about science. There's supposed to be a gene on the Y chromosome that gives you hairy... Fellow biologist Ian Richardson from Cambridgeshire completes the team. I'm fascinated by the challenge of actually making a success of the expedition, of going there, finding out something useful and worthwhile, living sort of successfully out there in really very difficult conditions. So the whole experience is attractive. With the 4 intrepid teachers now chosen, it will be over a year before they and their projects were ready for the expedition. Before they could even think about Antarctica, they had to raise £10,000 to match the same offered by the Foundation. Very quickly, the project changed from being this incredible opportunity to simply a fundraising exercise. And that's what it was, writing to companies, running little things like giving flowers for Valentine's Day, going to craft fairs and running a raffle, anything I could do. So some days were rubbish, some days were superb. And for one member of the team, it was an excuse to get dressed up. It's been a real slog so far. It's writing lots and lots of letters, not getting very much response, and just really a big effort on time and commitment, trying to get people really aware of what you're doing. And it's been a real slog, but it's been really rewarding as well. But this trip would be no holiday. Because the Antarctic is the harshest continent on Earth, the team would have to be acclimatized, and expedition leader Steve Bull organizes a trip to Norway. But it isn't solely to test the teacher's stamina in extreme circumstances. The aim of the whole expedition is for them to do science projects in Antarctica that can then be fed back and inspire children in schools. So this Norway trip is the trial of the science projects. On arriving in Norway, the team make their way to the Jostedalsbreen Glacier, 60 miles from Bergen, where they will be camping for 2 days and 2 nights. It's the largest glacier in Europe and only accessible on foot. A tough climb over some demanding terrain, a test in stamina for any budding explorer. The trip to Norway is also a chance for the teachers to meet expedition guides Carolyn Bailey and Carl Alvey, who would ultimately travel to Antarctica with them. You're going to get secondary movement behind that, aren't you? So the only thing about that is that... Barely a mile into the trek, and Ian, plus Blister, is already in need of their care. I knew I was reasonably fit, but I was conscious that I just didn't have the spring
particularly of sort of Phil and Ruth, who seemed incredibly sort of outdoorsy and fit, and I did worry slightly that I would struggle to keep up in certain circumstances. Relishing the trek to the glacier is Sheffield-based geography teacher Ruth Hollinger. I spent about a year of my life on a bicycle cycling from London to the Earth Summit in Johannesburg in South Africa. And if you're going to have an opportunity to sort of have some of those experiences, then you've got to take, you know, the rough with the smooth. You've got to be prepared to endure difficult conditions, being really hot, being really cold, being really miserable, being really happy, and that's what makes the experience at the end of it. After a grueling 4-hour trek, the teachers reach their destination. That's impressive. Bit odd, you've been stumbling across nice, dry, warm gravel up till now, and then you get on this stuff and it looks as a sort of covering of gravel and dirt and moss, and it looks like it should be really grippy, but it's a tiny little covering. Underneath is just blue ice, really, really slippery. Right, shovel that lot down there, and I reckon A little tricky too to put up a tent and secure it to the ice, but it's something they have to master, because these are the very tents they have to erect and use for shelter in the Antarctic. Bit of a restless night on the glacier, just really quite solid sleeping on ice, and I've got a thin, well not thin, this is quite a thick foam mat actually, and although very good at keeping the cold of the ice away from me, it's not the most comfortable thing to sleep on. My science project came about from reading a book by Dr. Mike Stroud, who walked across Antarctica, ran our finds, and has done many Arctic journeys and lots of other bits and pieces. And in there he talks about doing science experiments on himself and random finds as they walk across Antarctica. And that got me thinking. I thought, well, can I do something like that myself? Phil has devised a method of comparing the weather with how the team are performing and feeling. The wind speed. He takes weather readings every hour, then compares the conditions to the data he collects about how the team are coping via daily questionnaires. Amy's science project for the expedition is the study of lichens, micro-plant life that grow on rocks. They're one of the only things on the planet that has managed to work out a way to live in such an extreme environment. And I'm going to try and see if I can find anything new in Antarctica, because nobody's ever looked in that area before, and it's going to be really, really exciting if we can find a new species. Most of the ones we're expecting to find are going to be in really deep crevices, so we need to try and find a way to try and get them out. And we're just trying to work out what kind of tools are going to be the best and just get a bit of a practice doing that. You look down here, maybe we could take a section out there. There. Amy's fellow biologist Ian is also looking for lichen, but his project is specifically looking for the microscopic organisms that live within it, called tardigrades. It's like we've hit a barren spot. Tardigrades are ubiquitous on the planet. They're just hardly anywhere where you can't find them. In Antarctica, there's only about 4 species of these little creatures that have been found. And we don't know which ones necessarily were going to turn up in this sort of environment or in what numbers. So a lot of it is simply, at this stage, seeing what's there and whether it's there at all. GPS 61 degrees. Despite Ian and Amy having found very little to study, there is an abundance of subject matter for geographer Ruth. Node 1's sterile sample. Her project is looking at holes melted into the ice called cryoconite holes. It is the abundance and distribution of these holes that Ruth is measuring incrementally. The argument is that as more of these cryoconite holes develop, then they're going to create, essentially if they join together, they'll create rivers either on the surface of the glacier or beneath the glacier. And then when those rivers begin to form, then they lubricate the bottom of the glacier, which actually causes the whole thing to move much more quickly. So it's linked up with issues to do with climate change and global warming. So these are all sterile, and basically what you've got to do is... One of the main reasons for being on the glacier prior to going to Antarctica is to test the equipment and procedures. And already problems are coming to light. Here it's practical to open your coat and stuff your notebook down your jacket, but in Antarctica probably not. You're not going to be wanting to
undo zips, anything. And here we're quite happy to waggle cameras around and keep them outside for a long time with no protection on. In Antarctica, the battery will just drain instantly. Dealing with such tiny samples, that these gloves that we were thinking of using, we just can't manipulate our fingers well enough to be able to even open the bags or get the samples in. Everything's like you're trying to do it on space or something. It's all difficult. The scenario is here, somebody's gone down the crevasse. There's the middle person that's holding them, going, quick, help. And the person at the back has come forwards and has set up an anchor, and we're going to start setting up the whole hoist system. In Antarctica, it is Carolyn who will be in charge of their safety throughout the entire trip. You know, Antarctica is not totally safe, so we're trying to cover all bases as much as possible, so that if that worst case scenario does happen, they are armed with the knowledge to be able to do something about it. And these guys are really good. They're picking this stuff up really quickly. You know, even if all they can do is set up an anchor and get the whole system safe, then that's a real positive thing. Well done. Well done. Cold and tired, the team leave the glacier and end their stay in Norway with a debrief at the bottom of the mountain. Is there anything you need to change about your science projects from our point? A time to iron out any problems before the expedition proper. Going to be robust enough. There was the issue about sort of contaminating the sample site, so if we're tramping over it, how we sort of minimise that and to what extent? I think it's been fantastic coming away to Norway, to a really different environment. Okay, it's not exactly the same as in Antarctica, but it's just made me realise, I think, a lot about, you know, the basics of looking after yourself and keeping yourself warm, how time-consuming it is to go to the toilet, how time-consuming it is to cook your food, and just doing the day-to-day survival things. So I think I'll probably go back home and I'll have a sort of reassess some of the kit that I've got and be a bit more sort of ruthless with taking out a lot of the things that I'd carted around that I didn't really need. But the expedition to Antarctica is still 2 months away. And as the team head back to Britain, sponsorship and funding for it is still uppermost in their minds. Not least, Ian. As well as the £10,000 that I've had to raise, I've also got to stand the loss of 2 months' salary and the cost of something over £2,000, £2,400 worth of cold weather gear and other things that I'll need to purchase, and that is very, very tough on a teacher's salary. In conversation with the other 3 who were going, they'd all arranged basically to take unpaid leave. But I think that they're in a very different situation from me, with teenage children, you know, going to university and school, a big mortgage. On the verge of pulling out, but desperate to make the trip, Ian doubles his efforts in attempting to raise all the money needed. Scientists of the survey. Peter Fuchs also comes to his rescue at Ian's auction at school. £17 I'm bid. There's what, £18. I just felt I had to grit my teeth, resolve that I was going to raise as much money as I possibly could in as many ways as I could to try and cover at least some of my costs, and just go for it. Done. The night before leaving Britain, and the team meet at the expedition's HQ for final preparations. With them is Ian, whose last-minute fundraising efforts have paid off. And that's just the same weight. On the actual 4-week expedition, although it's going to be quite physically demanding in the cold and the isolation, they'll be able to cope with that because they've kind of gone through an 18-month training period of determination and working together to get here. So they've done the hard bit, now they've just got to go and make it happen. The expedition begins with a short stay in Chile, where the team have to wait for good weather before catching their charter flight to Antarctica. With clear weather, the final leg is flown in an old Russian bomber. After an uncomfortable 4-hour flight, they finally arrive on the blue ice of Patriot Hills, Antarctica. 600 miles from the South Pole,
It would be their first taste of what life would be like at the bottom of the world. In the next episode, life in Antarctica hits home. 13 days since I've washed my hair. It's not a pretty sight. And their science projects become problematic. The holes are frozen. You've got to do a lot of digging to get at them. And they undertake an expedition into the depths of the continent. There's no wildlife, there's no humans. They've been totally on their own for the best part of 3 weeks in the middle of nowhere. โอ้นี่แค่เตรียมตัวนะฮะผมดูก็ยังสนุกไปกับพวกเขาเลยอาจารย์ทั้ง4คนแล้วก็ช่วงเวลาเข้าไปทดลองอะไรก็น่าสนใจมากแต่ถามนิดนึงครับอาจารย์ครับการที่ครูสอนวิทยาศาสตร์สอนภูมิศาสตร์เนี่ยแต่ไปถึงขั้วโลกใต้เนี่ยมันไกลไปไหมฮะอาจารย์ชัยนรงค์คิดว่าไงเป็นเด็กประถมนะครับถ้าฟังแต่ชื่อแอนตาร์กติกานึกไม่ออกเลยใช่ไหมใช่ครับไกลมากครับแต่ถ้าเกิดพิจารณาในแง่ของระบบนิเวศขั้วโลกใต้ก็อยู่บนโลกของเราอันนี้ถ้ามองแล้วก็ไม่ไกลเกินไปครับผมคือเป็นส่วนหนึ่งของโลกของเราเพราะฉะนั้นไปเรียนรู้โลกของเราก็ได้หมดใช่ไหมไกลครับอย่างการไปเที่ยวนี้เนี่ยนะฮะครูวิทยาศาสตร์ไปอยู่ร่วมกับครูภูมิศาสตร์หลากสาขาวิชาไปอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันนี่เรียนรู้อะไรซึ่งกันและกันอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะครับคิดว่าการเรียนรู้ครูวิทยาศาสตร์ได้จากครูภูมิศาสตร์เนี่ยคืออะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของการไปครั้งนี้ก็คือไปเรียนรู้ปรากฏว่าครูภูมิศาสตร์เนี่ยเขาเรียนรู้การปรับตัวของคนที่ทำงานว่าเช่นสภาพภูมิอากาศนะครับมีผลต่อทางด้านจิตใจต่อความเครียดอะไรอย่างไรกระบวนการเรียนรู้ของครูภูมิศาสตร์เนี่ยก็เป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์คือกระบวนการหาความรู้สังเกตปัญหาและสังเกตพบปัญหาจากปัญหานี้ที่ก็ตั้งเป็นสมมติฐานจากสมมติฐานก็ออกแบบการทดลองเก็บข้อมูลและก็นำไปสู่การสรุปจริงๆไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนนะครับสิ่งที่จำเป็นมากๆก็คือกระบวนการเรียนรู้เพราะฉะนั้นครูวิทยาศาสตร์มุ่งเน้นไปศึกษาที่ไรเช่นครูภูมิศาสตร์ศึกษาของการทำงานอันนี้ผมว่าแกนที่เหมือนกันเนี่ยคือกระบวนการเรียนรู้เพียงแต่ว่าจุดหรือสิ่งที่เรียนรู้แตกต่างกันแล้วที่ปีเตอร์ฟุกเขาบอกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ครูก่อนแล้วครูไปสร้างต่อให้เด็กแล้วเมื่อแรงบันดาลใจไปถึงตรงนั้นมันก็จะมีผลกับคนรอบข้างอีกโอ้โหส่งผลทวีคูณคิดอย่างนั้นไหมฮะครูต้องมีก่อนนะคือครูต้องมีก่อนสิครับคือถ้าครูไม่มีจะสร้างให้กับเด็กได้อย่างไรเพราะแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็บอกแล้วแรงผลักดันภายในใจในการที่จะทำอะไรให้สำเร็จสักอย่างหนึ่งมอนี้เขาการศึกษาก็คือต้องเรียนรู้อะไรที่เราอยากเรียนรู้หมายถึงอย่างครูนี่ก็ยังต้องหาแรงบันดาลใจใส่เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอแน่นอนครับเพราะว่าการศึกษานี่มันไม่มีคำว่าจบนะครับเราครูก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับเด็กด้วยครับผมถามอย่างนี้ครูที่เพิ่งจบมาใหม่แรงบันดาลใจเยอะหูยไฟแรงอย่างนั้นไหมฮะจบมานานแล้วอาจจะหายไปบ้างอะไรเกี่ยวไหมฮะถามแบบนี้ผมคิดว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะฮะยิ่งมีประสบการณ์มากเนี่ยอาจจะมีมุมมองได้เห็นหลายๆอย่างที่มันน่าเรียนรู้น่าศึกษาแล้วน่าถ่ายทอดให้กับเด็กมากหมายถึงอาจารย์สันติไปตรงไหนที่ใหม่ๆนี่โอ้ยก็ตื่นตาตื่นใจก็จะนึกถึงแต่ว่าเราจะไปสอนเด็กได้อย่างไรทำให้เด็กเกิดความรู้สึกสนใจที่อยากเรียนรู้ได้อย่างไรผมว่าประสบการณ์ของคนมีอายุเนี่ยได้จุดเด่นในเรื่องนี้นะเห็นด้วยไหมฮะเห็นด้วยครับคนจบใหม่ก็ต้องการแรงบันดาลใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาเราแสดงออกในการสอนเนี่ยนักเรียนเขาจะมีเซนส์ที่สามารถจับได้ว่าเวลาครูถ่ายทอดโดยครูที่มีแรงบันดาลใจในเรื่องนั้นๆเนี่ยเวลาสอนออกมาสีหน้าแววตาท่าทางที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติและดูมีความน่าสนใจครับมากกว่าก่อนที่ทั้งครูทั้ง4ท่านจะไปเนี่ยก็ต้องผมว่าครูก็ต้องคงมาเปิดศึกษาหาความรู้เพิ่มด้วยเพราะว่าต้องคิดโครงงานที่ไปทดลองวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับการที่ครูยังต้องเรียนรู้อยู่แบบนี้หรือมาทบทวนอะไรสม่ำเสมอเนี่ยจำเป็นแค่ไหนฮะจำเป็นสิครับเพราะว่าความรู้มันไม่ได้หยุดนิ่งอย่าไปคิดว่าตำราทั้งหลายที่เรามีอยู่ขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์หรือทั้งหลายคือที่สุดของความรู้แล้วไม่ใช่โลกมันหมุนไปตลอดเวลาสังคมมีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต้องเรียนรู้เพื่อการปรับตัวในการดำรงชีวิตในอนาคตผมถามเรื่องวัยเนี่ยมีผลไหมฮะกับการที่ครูจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆหรืออย่างเช่นไปขั้วโลกใต้แบบนี้คือถ้าวัยนั้นหมายถึงอายุเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ว่าสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าถึงแม้ถ้าหากว่าอายุมากแต่ว่าสุขภาพแข็งแรงผมว่ากลับเป็นจุดเด่นนะครับการที่เราทำงานเป็นทีมในครั้งนี้เนี่ยจะเห็นว่าอีก3ท่านเนี่ยเป็นคนที่วัยหนุ่มหรือวัยกลางคนคนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยจะมีพลังในการที่อยากจะทำนู่นทำนี่เยอะแต่คนที่มีอายุแล้วเนี่ยจุดเด่นเขาคือประสบการณ์เอาพละกำลังบวกประสบการณ์นะครับมาทำงานด้วยกันผมเชื่อว่าจะเป็นจุดดีของทีมซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถามผมว่า
อายุเป็นอุปสรรคปัญหาผมว่าไม่ใช่ ครับ กับเป็นจุดดีในแง่ที่ว่าแสดงถึงการมีประสบการณ์ ครับแล้วถ้าให้ไปอาจารย์ไปไหมฮะ เอาไปสิครับ แล้วฮะ ไปสิครับ รับปากทันทีเลยนะ ไปครับ โอกาสอย่างนี้เนี่ย ครับ จะไปหาที่ไหนนะครับการเรียนรู้เนี่ยในที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยผมว่ามันเป็นความท้าทาย ครับ ได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ ครับ ๆที่สุดแล้วคนเป็นครู แล้วถ้าถามสมมติอาจารย์ชัยรงค์มีโอกาสไปเนี่ยขั้วโลกใต้เหมือนกันเลยอาจารย์จะทดลองอะไรดีฮะที่นั่น ก็คงเป็นการศึกษาเกี่ยวข้องกับสภาพภูมิศาสตร์นะครับแล้วก็เก็บข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมเพราะว่าตรงเนี้ยเราไม่สามารถทำได้ในประเทศไทยนะครับเราก็จะต้องเก็บข้อมูลเหล่านั้นมาให้มากที่สุดนำมาเปรียบเทียบให้เห็นนะครับถึงความแตกต่างของสภาพภูมิศาสตร์ครับผม ประเด็นที่อาจารย์ชัยรงค์พูดนี่ผมว่าน่าสนใจ ยังไงฮะ คือที่ขั้วโลกใต้เนี่ยยังไม่ได้มีสังคมมนุษย์อยู่ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือธรรมชาติที่แท้จริง ครับ ปัจจุบันสิ่งที่เราอยู่ปัจจุบันนี้ธรรมชาติมันเปลี่ยนไปเพราะวิธีการดำรงชีวิตที่เราจะเป็นต้องอยู่รอด มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นในธรรมชาติจริงๆเนี่ยที่มันอยู่ด้วยตัวของมันเองเป็นอย่างไรเนี่ยผมว่าน่าเรียนรู้ ในขั้นตอนการเตรียมตัวเนี่ยที่ครูต้องหาทุนด้วย หรือว่าไปทดลองที่นอร์เวย์ก่อนอะไรต่างๆเนี่ยกระบวนการขั้นตอนเหล่านี้เนี่ยเพื่อนครูดูแล้วจะมาประยุกต์เป็นการเรียนการสอนที่เราทำกันอยู่เนี่ยได้ยังไงบ้างฮะ การเดินทางไปครั้งนี้เนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายสูงมาก ครับ แล้วก็โอกาสที่จะล้มเลิกกลางคันเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย ครับ นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันนี้ การที่ได้ลองเตรียมการเสียก่อน โดยการสร้างสถานการณ์จำลอง เพื่อให้รู้ว่าถ้าไปอยู่ในลักษณะอย่างนั้นแล้วสภาพที่ใกล้เคียงกัน การดำรงชีวิต การปรับตัวแต่ด้านร่างกาย การที่จะไปทดลองหาข้อมูลหรือตัวอย่างสิ่งที่ต้องการศึกษาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะในการที่ลองไปที่นอร์เวย์ไปอยู่ดูแล้วว่าสภาพของการตั้งเต็นท์ต้องตอกสมอบก หรือการที่อยู่กับน้ำแข็งที่อุณหภูมิติดลบมากๆ มีกระแสลมที่มากมาย อันนี้ก็เป็นการเตรียมการเพื่อหวังผลว่าเมื่อไปถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยจะสามารถทำได้อย่างใกล้เคียง เพราะฉะนั้นในแง่ของการดำเนินชีวิตของครูในการสอนปกติแล้วเนี่ยถ้าในการสอนการเรียนการสอนปกติแล้วเนี่ยของในแง่วิทยาศาสตร์ เราก็จะสอนในห้องเรียนแล้วก็จะมีการทดลองนี่การทดลองของเราเนี่ยเขาหวังผลว่าเด็กจะได้เรียนรู้กระบวนการเรียนรู้ สิ่งที่เราระวังมากก็คือว่าทำอย่างไรผลการเรียนรู้เนี่ยหรือผลการทดลองเนี่ยจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์แล้วมีความปลอดภัยสิ่งต่างๆเหล่านี้ครูก็ต้องมีการเตรียมการเตรียมการตั้งแต่หนึ่งครูต้องทำการทดลองด้วยตัวเองเสียก่อนเพื่อให้เห็นกระบวนการว่าอันไหนจะมีโอกาสเป็นอันตรายไม่อันตรายและในขณะเดียวกันก็ต้องดูวิธีการใช้อุปกรณ์ทั้งหลายเหล่านี้ว่าเด็กมีทักษะไหมเพราะฉะนั้นการเตรียมการในสภาพการที่คล้ายกับของจริงก็เป็นการที่จะเรียนรู้ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดเป็นวิธีการคิดวิธีการทำงานที่ดีวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่พาเรามาเตรียมตัวจะไปพิชิตแอนตาร์กติกาแต่เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะต้องยังอยู่กับเราเพราะคราวนี้เป็นการพิชิตแอนตาร์กติกากันแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรต้องติดตามขอบคุณอาจารย์นะครับแรงบันดาลใจนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับในการที่จะเริ่มต้นศึกษาอะไรและเพื่อนครูก็ต้องมีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับถ้าชมตอนนี้แล้วเกิดแรงบันดาลใจแบบไหนบอกกันมาครับหรือว่าไปสร้างแรงบันดาลใจด้วยวิธีอะไรก็บอกกันมาก็ได้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นนะครับทาง thaiteachers.tv เว็บไซต์ของเราหรือจะอีเมลหรือว่าจะ SMS ที่ขึ้นตอนนี้ก็ได้นะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ